Hola chicos, ¿cómo han estado? Sí, es la primera vez que muestro mi cara en uno de mis videos para YouTube, porque si se van a TikTok ya he subido varios. Y hablando de eso, vayan a seguirme a TikTok. Los quiero mucho y bye. Y denle a la campanita, notificaciones, porque si no, van a ver los videos cuando ya estén más viejos que sus padres. Bueno, chao, chao. Hola chicos, bienvenidos a un nuevo video al canal, que yo soy Evans NQN. El día de hoy estamos en Pokémon Verde Hoja Nuzlocke. Y bueno chicos, aún no le he peleado. Aquí tengo a Froakie. Y tampoco he capturado al primer Pokémon de ruta, así que vamos a ello. ¡Quiero un Pidgey! ¡No! Un Rattata. Pero bueno, no importa. ¡Me bajé demasiado! 1, 2, 3 y ¡pam! Rattata capturado. ¿Cómo le ponemos? Le vamos a poner Align. Un momentito mejor. Bueno, ya volví. Le vamos a poner Gabo. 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 Bueno, fuera de cámaras entreno, como ya lo saben. Un Rattata salvaje. Ese no era el plan. Bueno chicos, primero vamos a que nos enseñen a atrapar Pokémones. Y luego por el combate con Azul. O no me acuerdo cómo lo había puesto acá. Momento. Ya está mucho mejor. Lo bien que me sienta tomarme un cafelito. Me pone las pilas. ¿Y esa caja roja que llevas ahí? Ah, sí, que estás trabajando en tu Pokédex. Pues deja que te diga algo. Cuando atrapes un Pokémon, la Pokédex actualizará sus datos de forma automática. ¿Cómo? ¿Que no sabes atrapar Pokémon? No, sí sé, ya atrapé un Rattata. Pues a ver, empezar por ahí. Perdón, Gabo, por ponerle Rattata. Perdóname. Un Pokémon muy feo. Pero bueno, va a enseñarnos a capturar Pokémones. Pero como no podemos responder que no, porque ya atrapamos un Rattata. Pues sí, la vida es complicada y lerda. Me cansé. Dale. Perfecto. Bueno, no me dirás que no ha sido ilustrativo, ¿eh? Anda, toma esto, es para ti. Obtuve una Poketele. ¡Buah! Te explicará muy bien lo básico para ser buen entrenador Pokémon. No podemos correr.
Bueno. No voy a ir por aquella poción que está allá porque no valen pociones hasta la liga. Y aquí está el primer Pokémon de la ruta. No vale rato. No. Siguiente Pokémon de ruta que es nada más y nada menos que un Mankey. Toma ya. Va, Mankey, no. Ua. Susto. Me cagué. Pokébola. A ver. 1, 2, 3. Sí, capturado. Mega captura. Vamos. ¿Quieres ponerle un mote a Mankey? Yes. Camila, le vamos a poner Camila. No, Kimo. Kimo. Perfecto. Bueno, chicos, vamos a entrenar un ratata. Vamos a entrenar un rato en la zona de allá abajo. Pero ustedes no lo van a ver porque si no el video se haría de 24 horas. Así que nos vemos. Bueno, chicos, aquí está el equipo. ¿Cómo quedó? Sí, así. Con Gao al nivel 10 y Kimo al nivel 10 y a Floki nada más 2 niveles más. Pero bueno. Todos están listos, nada más falta curar. ¿Qué me tocará en el bosque verde? Vayan dejando sus comentarios de qué creen que me vaya a salir. Obviamente yo quiero que me salga Pikachu, pero eso casi sería imposible. Esas cosas no pasan, amigo. Esas cosas no pasan. Bueno. Vamos porque Rojo camina hiper lento. Camina creo que hasta más lento que Lucas. Bueno. Ya, no. Uy, tengo miedo. Vamos a poner a Kimo acá. No es una buena idea. Su primer Pokémon es Pidgey tipo volador. Así que no es una buena idea. ¡No! Ya. Ah, mira, aquí le puse Gary. Evans. ¿Vas a la liga Pokémon? Olvídalo. Seguro que no tienes ninguna medalla. ¿Y qué hacías tú ahí, Gary? El guardia no te dejará pasar. Dime. Ya son más fuertes tus Pokémon, demasiado, me tardé demasiado. Combate contra el rival. A luchar contra el rival Gary. Bichi es el Pokémon enviado por el rival Gary. ¿Qué le hacemos? ¿Un ataque rápido? Hace lo mismo que Placaje. Solamente que es rápido. Es más rápido que Placaje. Ataque rápido. ¡Bien! ¡Un golpe crítico! ¡Gaucho está listo! Bueno, saca a Charmander. Sí, quiero cambiar de Pokémon a Kimo. Vamos a ver sus habilidades. Espíritu vital, evita quedarse dormido, agallas, sube el ataque, ¡qué buena esta! Y esta sube ataques de planta que se llama espesura. Creí que se llamaba espora. Pero bueno. ¡Ay, no! Se me olvidó a cambiar. ¡Que me tardé!
En retardo. Gabo, no mueras, cuidado, Gabo. Gabo. No, crítico. No, cuidado. Sí, Gabo, chistadísimo. Se cargó al Pidgey, al Rattata. Digo, al Charmander. Dicen que los entrenadores de la Liga Pokémon son muy fuertes. Tengo que buscar una forma de vencerles. Deja de perder el tiempo y muévete. Sí, en realidad sí me tengo que mover más porque en serio que camino lento. Necesito poner esto así porque vea tanto así que ni siquiera puedo caminar y eso. Vamos a esquivar los combates, ya que no me importan, ya tengo el equipo bien. Y aquí no hay ningún Pokémon que me importe, así que me largo. Ay. Bueno, aunque ahí pueden aparecer Pidgeys. ¿Qué importa? Vale. ¡Yo no me acuerdo de ataque eso! ¡Weedle! ¿What? ¿Qué hago? ¡Demonios! Vamos a seguir buscando el Pokémon de ruta. Caterpie igual es mejor. Y le vamos a poner Felipe. Si no muere. ¡Ay, sí! No murió. Chicos, y si se preguntan por qué demonios sigo buscando Pokémon, porque si debilito a un Pokémon salvaje que voy a atrapar, sigo buscando el próximo, y si el próximo que me salga es el que atrapo, y así todas las veces, si no los atrapo, si los atrapo y así. Pero bueno, lucha Pokémon. No, sí, Caterpie atrapadísimo. Vale. ¿Quieren ponerle un mote a Caterpie? Sí. Oh, yeah. Le vamos a poner Felipe. Felipino. Felipe. ¿Qué? Felipe. Bueno, esto creo que es un antídoto o una poción. Una Pokébola. Un Willow. Largo, Willow. ¿Por qué no puedo usar ataque rápido para largarme aquí con mi Rattata? ¡Rattata malísimo! El que va a ganar el Loque, seguro. Por criticarlo el pobre. ¡No! ¡La maldita poción! Vamos a tirarla. Sí. Yeah. ¡Pikachu! ¡Es que me hablas! Largo, Pikachu. Like si hago la voz parecida a Pikachu. Pikachu. Oh yeah, que sí lo hago. También hago la de Squirtle, Bulbasaur y Charmander. La de Bulbasaur no me la acuerdo muy bien porque... demonios. Porque ya hace tiempo que no la hago. Squirtle. Charmander. Bulbasaur. No sé si la hago muy bien, pero... a ver. ¿Esquivo el combate? Sí. Esto, si no me equivoco, es una poción. O un antídoto, ajá. Un antídoto. Acá, antídoto, tira. Oh, yeah.
No tengo ningún objeto, what the fuck. Dale. Atravesar el bosque verde. Aquí hay una poción. Pedazo de poción. Ya luego hago la guía. Pero bueno, nada más hay acá un combate obligatorio, si me equivoco. Sí, creo, no me equivoco. Un momento. y captura el Pikachu, imagínense. Huir. Chao, Pikachu. Vamos a sacar a Kimo. Vamos, Kimo. ¿Qué están dando? Dice. Guido. Patada. No le hace nada. No lo envenenes. No. Largo. No voy a perder hoy a Kimo. No me envenenen. No, es cierto, no me puedo envenenar. ¿Qué tanto? Soy un completo imbécil. No. ¿Por qué quedó tan poco? ¿Por qué? ¡Ay, cierto! ¡Ya lo derroto! Bueno, vámonos, corre. ¡No mueras, Kimo! No, falta bastante. ¡Vamos! ¡No se murió! Bien, le faltaron 11 pasos. ¡Sí! What? Ay, Dios. Dale. Bueno, chicos, hasta aquí el video de hoy. Si les gustó, denle un linkazo de like. Y hasta la próxima. Chao. Ay. Chao. Chicos, recuerden que si me siguen en YouTube y en TikTok, tal vez ganen y les regale a Surge en Brawler Star, como lo digan, a Surge, a Sprout y también, si tienen demasiada suerte, a Nani con skin y todo. Tampoco crean que es tan poco. Pero bueno, gracias por su atención y hasta la próxima. Den like, suscríbanse y chao.